Hi, Thil Ṭha Si page in cibai kan lo buk. Thazaang in pe, share le like, comment le subscribe nak thawn thazaang in peknak par tampi lungawinak kan nei. Tucaan khalah choir timi hi ziangmi a si timi thawn pehpar aw in Reverend Thian Za Bum hnen ihsin thu ṭha hla ṭha tampi kan ngaitlang sal ding, kan lungawi tuk. Anih hi 2009 kum ah CCID tlawng ihsin M.Div a rak ṭheh ih, cun 2009 ihsin 2020 tiang January thla Sita Baptist Church ah kum 9 lenglo Pathian hna full time hnaṭuan in in rak ṭuansaktu a si. Cun February thla 2020 ihsin Shalom Baptist Church ah pastor in Pathian hna full time in in ṭuansak lehtu khal a si. 2018 PBTS timi Philippine Baptist Theological Seminary tlawng ihsin choir conducting major in Master of Church Music in ṭhehsaktu si, tampi na par lungawinak kan nei. Cun tuicaan khalah LBA Youth Choir leader in ṭuansaktu a si. Kei tla amai kaihhruainak in tel ih cangvai reromi kan si. Cun 2011 ihsin innsang a din ih fanu pakhat le fapa pakhat te a nei. Innsang an rak dinmi si. Curuangah kan lungawi ngaingai hitivek ih caan ṭha in peknak parah kan mipi le kan in rak thlirtu hmuahhmuah pawl hrangah hlawknak le thazaang tampi kan ngah ding ti khal beiseinak a nei. Cun kei tla cu choir timi hi mah lawng ih sak a si lo timi tla ka fiang ih, cuihsin kei ka hrangah cu a solfa ih thiam hmaisa, hla ka thiam hmaisa le a solfa ka thiam awl sawn. Curuangah ziangtluk in a thupi zia timi te kha kan rak ngaitlang ding. Choir timi thawn pehpar aw in thu le hla tete, theih ṭulmi tete, theih a ṭha ti kan ruahmi tete, hlawm awk theinak caan ṭha ka ngah ruangah tampi lungawi. Choir kan ti tikah, choir timi cu a bur ih hlasak tinak si. A tawizawng in kan ti asile, choir timi cu a bur ih hlasak tinak a si. Cuhleiah a bur in hlasaktu ding hrangih dinmi group tin tla hi sim a theih. Choir kan ti tikah Pathian thangṭhatnak hla, ram hla, love song, folk song tivek pawl an tel. Folk song timi cu kan Lai ṭawng in kan ti asile phaileng hla tin ti a si. Phaileng hla kan ti tikah kan Lai hla pawl, Lai awthluk tete, nunau le mipa a sawn aw ih sakmi tivek pawl an si. Choir timi hi soprano, alto, tenor, bass awkim ten sakmi lawng a si loin, nunau le mipa a bur in sawn aw ih sakmi siseh, aw hnih lawng tivek maw, aw thum lawng ih sakmi siseh, soprano 1, soprano 2 le alto tiin nunau lawng ih sakmi khal hi choir an si thotho, choir an si ṭheh ko. Khristian biaknak hi hla a sakmi biaknak a si. Kawhhran tam sawn in choir hi kan duh cio ko ding. Mah le kawhhran ah kan nei thei le nei thei lo lawng ha a si ding. Khuahlan awnmawi thuanthu kan zoh tikah, kum zabi 16 Renaissance period timi, Renaissance period timi san ahcun nunau pawl kha mipi hmaiah hlasak sian an si lo. Choir an sak dingmi le choir an phuahmi pawl tla cu nunau aw thawn sak dingmi a um ringring tikah, cumi nunau aw in a saktu ding mipa pawl kha ngainuam lo a si khalle a ruk lang ko in kan rel pei ih, cumi nunau aw ih a saktu ding mipa pawl kha an til an persak, castrate an tuah. Cu hnu lawngah nunau aw ih sak dingmi hmuahhmuah kha nunau aw vek in, nunau aw vek rori in an sak thei. Caan a rung liam vivo ih netalam ah cun nunau pawl khal mipi hmaiah hlasak sian an si ih tuni tiangah a remcang zet zo. Tu caan ah cun choir ih a thupitnak asilole a ṭhathnemnak thu thawn pehpar aw in malte hlawm aw ta ding ka duh. Choir ih a thupitnak asilole a ṭhathnemnak kan ti tikah church choir kha base in kan sim duhmi a si. Church choir neih a harnak tampi, a harsatnak tampi a um ko ding. Cumi a harsatnak tete pawl hi malai hlawm ta, lo hlawm ta ka duh. A pakhatnak ah church choir neih a harsatnak pawl cu a pakhatnak ah choir leader ṭha te neih a ṭul. Choir leader cu a mal bik tonic solfa, music tawkfang thiam a ṭul. Cu hleiah staff notation tla hi thiam bet sehla duh a um sinsin. Kan san ih zir in staff notation ih nganmi tete hla ṭha ṭha a sa theitu, a siar theitu, a zoh theitu si khal hi duh a um zet tu san ah. Choir leader cu Pathian lamah pum a pe aw zetmi si a ṭul. Cumi hleiah mi pawlkom thiam, mi kaihruai thiam a ṭul zet fawn tikah mi hmuahhmuah ih ṭuan theihmi khal hi a si lo. Curuangah kawhhran hrekkhat hrangah choir neih a harsat phahnak tla hi a si. A pahnihnak cu choir member pawl, choir zirtu pawl tlaksamnak, pumpek aw thei lonak ruangah tla hi a si ṭheu. A pathumnak cu kawhhranpi in a thupiter lo ih a ṭanpi lonak ruangah tla a si ṭheu. A palinak cu choir member pawl tonic solfa silole tu san ih kan san ih zir in staff notation tla ṭha tein kan thiam lo tikah hla kan thiam a har, zir awk kan har ih netalam ah cun choir zir tiang khal hi kan paih nawn lonak a si. Curuangah choir neih a harsatnak tla a si phah ṭheu. Choir ih a thupitnak pawl silole church choir ih a ṭhathnemnak pawl thawn pehpar aw in thil tampi rel ding le sim ding a um ko nain cumi sung ihsin thil pasarih te lo hlawm ta ka duh. Hmun hrekkhat ah tla cun kawhhran ziangtluk a ṭhangso timi an tahfung hi choir a si. Choir an thupiter zet ih fumfe zet in an kaihruai awk tikah choir hi a thazaang a cak zet ih choir member zate hi kawhhran ih kut le ke rori ah an cang a si. Church choir ih a ṭhathnemnak pawl a pakhatnak ah church choir in lungrualnak a suahter a si. Choir cu a bur in zir tlang, sak tlang, to tlang, ding tlang, ṭuan tlang, cangvai tlang a si tikah ṭanrual duhnak, lungrualnak a suahter. Pathian thangṭhatnak ah pakzai lawnglawng thupiter tuknak in thinlung thupte ah pakhat le pakhat a thupten zuam aw duhnak lungput a suakter thei. Himi zawnte a malte kan ralrin thiam a ṭul. Choir kan sak tikah harmony hi a thupi zetmi a si. Harmony kan ti tikah soprano, alto, tenor, bass pawl hi rual zetin sak tinak a si. Cumi kha harmony timi a si. Harmony langbul, lawrbul ti vek a ngah lo. Lang hleice, ring hleice ih a satu kan um le veten choir ih a mawinak a hlo ti hi kan theih ah a ṭha. Choir a ṭhathnemnak a pahnihnak. Choir in sawmdawl aw duhnak thinlung a suahter. Thil zir ceuceu ah thiam awl deuh le thiam har deuh tla kan um ṭheu bangin choir zir caan khalah a thiam awl deuh pawl le thiam har deuh kan um. Cuvek thotho in thil zir ciocio ah thiam awl deuh le thiam har deuh ti hi kan um ṭheu bangin choir kan zir caan khalah a thiam awl deuh pawl in thiam har deuh pawl kha anmah vek ih thiam dingin, anmah vekin anmah thawn hmunkhatte ah rual zet ih sak thei dingin a thiam deuh pawl in harsa deuh pawl kha zuampi aw rero kha si. Zuampi rero a si ṭheu. Kutza san aw ih ṭanpi aw ringring a si ṭheu. Curuangah choir in pakhat le pakhat sawmdawl aw duhnak thinlung a suahtermi a si. Choir sak hi thinlung damnak a si. Choir kan saknak thawngin kan thinbangnak, kan thinnaunak, kan thinharnak pawl tampi a demter thei a si. Hihi mithiam pawl ih an tarlangmi si. Music therapy an ti. Music therapy an ti ih music in damnak in pe thei tinak hi si. Music kan ti tikah kan aw, milai ih aw khal hi music sungah a tel vemi a si ruangah music in minung thinlung tampi a damter thei tinak si. Mibur thawn silole mi tampi thawn hmunkhatte ah hnaṭuan tlang thiamnak a suahter, thlarau lam thazaang a cakter nasa. Choir a ngaitu lawng si loin a satu ih nun rori khal a sakmi hla in a nun a cawm ve ṭheu ruangah thlarau lamah thazaang a cakternak a si. Week ṭhingnak hrang khalah a ṭhahnem zet. Ziangahtile hla kan sak tikah pumtha hman ringring a si. Hlasak tinten pum a cang ringring ih pum exercise tuah rero a si ruangah week ṭhingnak hrang khalah a ṭhat phahnak a si. Amah belte pakhat ummi cu hla kan sak dan technique dik zet in pum aw, pum sung ihsin a suakmi aw kha pumtha rori hman thiam cu a ṭul. Hlasak dan technique dik zet cu a ṭul ding.